أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, иншаллагь рахман, жакъасеб нилъеца гӀилмияб мажлис, гьедин нилъер призал вручатаби байбихьизе буго, иншаллагь рахман, Къуръан цӀалиялъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت، ويوم يموت ويوم يبعث حيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. صدق الله العظيم. АлхӀамдулиллагь, диналъул вацал ва яцал, жакъа нилъ гьанир данде гьарурал алжаналъул ахикь. Гьанже суал кьезе бегьула кинав чиясул, кинавни чияс: алжаналъул ахикь кин нилъ данделъулеб, гьаб алжаналъул ахикьищ кколеб? Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا مررتم برياض الجنة», нуж алжаналъул ахал рагӀалдасан унеб мехалъ, «فارتعوا», нуж гьеб алжаналъур лъугьайила, гьеб алжаналъул ахалдасан пайда босейила, кванайила, гьекъейила, гьеб алжаналъул ахикьан пайда босейила. Гьанже кинавниги чияс кьезе бегьула, киб бугеб жакъа дуниялда алжан, нилъееги алжан лъугьине бокьун буго, гьениса пайда босе бокьун буго кваназе, гьекъезе. Бицун тол буго, киб бугеб алжаналъул ах. Гьебмехалъ аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъулев аварагасда щиб дила алжаналъул ах кколеб? Гьебмехалъ аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила مجالس العلم, гӀилмуялъул мажлис. Жакъа нилъ гьанир данделъун руго, рачӀарал гӀалимзаби руго, имамзаби руго, нилъее гӀилмуялъул бицине, гӀилмуялъул хӀакъикъатал мажлис буго гьаб. Гьединго нилъер призал вручать гьабизеги конкурсал бергьарал, гьеб гӀилмуялъул мажлис алжаналъул ах ккола. АлхӀамдулиллагь, жакъа нилъ Аллагьас гьанир алжаналъул ахикь данде гьарурал, гьанир данде гьарурал гӀадинан дуниялалда алжаналъул ахикь, Аллагьу ТагӀалас ахираталдаги нилъ гьадинан алжаналъул ахикь аварагасда сорокъ, гӀалайгьиссалату вассалам, данде гьареги. Гьел, диналъул вацал, гьелдаго цадахъ жакъа нилъер руго 70 гӀадаб батӀаяб призал руго, нилъеца гьабураб Сайфулла Къади Башларовасул цӀаралда бугеб тӀехьалдасан бугеб конкурсалдасан, гьелъул нилъеца, иншаллагь рахман, призалги вручать гьаризе руго, гьелдаго цадахъ, иншаллагь рахман, имамзабаца нилъее церего рахъун вагӀзаги гьабизе буго. Гьелъ, иншаллагь, гьанже имамзаби рахъинаризегӀан цебе нилъеца байбихьилаха подаркаби кьеялалъун. Щай, تهادوا تحابوا, нужеца подаркаби кье, гьеб кьеялалъун нужеда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀина. Иншаллагь рахман, нилъеца жакъа мажлис гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀине сабаблъунги букӀине, подаркабдалъун байбихьилаха, иншаллагь рахман. Гьанже кинавниги чияс интересги батила, жиндир чанабилеб место бугев, жив чанабилеб место вугев. Гьанже ахӀизе буго, иншаллагь рахман, гъоркьан тӀаде. 25-абилеб месталдаса байбихьун, 53-абилеб местал щвезегӀан росарал, цинги призёрал. Гьез босун буго 16 балл, Гьел, иншалла рахӀман, нилъеца цере ахӀизе руго, гьезда цадахъ гьагъаб жиб-жиб приз тӀаде босарал нилъер спонсорал руго, гьел спонсорал цӀарги ахӀун, гьелги цере ахӀизе руго. АхӀарого цере рачӀа, иншалла рахӀман, гьелги приз кьезе букӀине. ТӀоцебесеб 45-абилалъ бахъараб 53-абилалъ местал щвезегӀан ругел, киназего цохӀого очкаби руго. Цере рахъа Эсенбулатова Сабижат Мавлидовна. Гьелъие приз вручать гьабизе буго Исмаилов ХӀасахан. Гьесул цинги гъуб ясалъ гьабизе бугин аммаха Загьра, Загьра гӀеце. Хадусеб кӀиабилеб Абдулхаликов Даци Гаджиевич. Гьесие вручение гьабизе буго первый караулалъул ополчение группалъ босанаб тӀаде, цинги гьезул рахъалъан представитель Арсланов МухӀаммад. РачӀа кӀиялго цере. Хадусев призёр Ибрагим Халиев Шамил. Хадусев Алданова Зайнаб Шамиловна. Гьез приз буго Алинчиев Мурад, гьез нужецаго тӀобайин абунаха гьезул рахъалъан имам вачӀине бокьани кьезе букӀараб. Имам Черхей ГӀабдулхӀажив. Хадусев Сурхаев ГӀабдулхӀамид Магомедович. Сурхаев ГӀабдулхӀамид Магомедович. Бараев Мурад. Вугищ Бараев Мурад? Бараев Мурад ватичӀони кӀиабилеб цоги приз тӀаде босарав чагӀи вуго гьанив. КӀиго приз тӀаде босун букӀана. Алинчиев Мурад вачӀа кьезе. Алинчиев Мурад. Хадусев Казимагомедов ГӀабдулла Гаджимурадович. Булачев Рамазан. Приз вручать гьабизе буго тӀаде босарав Булачев Рамазан. Казимагомедов ГӀабдулла и Булачев Рамазан, рачӀа кӀиялго цере. Гьес чи ватичӀонани, цинги имам, район имам Шамил вачӀа цере вручать гьабизе. Район имам Шамил. Хадусеб приз Бартиханов МухӀамирза Исламович. Ибуха Исламович ватилав. Бартиханов МухӀамирза, фонд «Инсан», Арсланов МухӀаммад тӀаде босун букӀана призовой фонд. Хадусеб Казимагомедова Ханзай Багавдиновна. Призовой фонд тӀаде босун цо муъминчи гъовечӀо гьанив, гъоб приз кьезе вачӀа Новочеркасскалъул имам Шамил. Казимагомедова Ханзай Багавдиновна. Гъой ятичӀони гъолъул гӀагарлъи бокьарав цой вачӀин бегьила цере. Жамалдинова Аминат Дацигаджиевна. Жамалдинова Аминат Дацигаджиевна. Гьеб цеги дус, кӀияб дус кьешем. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хирияб жамагӀат, киназего баркула гьаб рохалил къо. ХӀакъикъаталда гьаб росулъ букӀа, тӀолабго Дагъистаналда букӀа, гьаб конкурсалда участвовать гьарулщинал гӀадамал, гьал киналго бергьаралги, гьединго Аллагьас рахъалъан талихӀ щварал гӀадамал руго. Щайгурелъул, жакъа къоялъ Аллагьас нилъее кьураб бищунго кӀудияб талихӀ, хвасарлъиги гьеб буго тӀарикъат. Гьеб тӀарикъатги гӀуцӀун буго, диналъул вацал, диналъул яцал, гьел устарзабаздехун бугеб рокьиялдалъун. Гьанже нилъее пуланав инсан вокьизе кканани, нилъеца досул лъазабизе ккола, досул кинабниги сират лъан гуронани, нилъее инсанги кинха вокьулев. Ил жакъа къоялъ гьаб конкурс щибаб росулъ Аллагьас сабаблъун гьабеги, хасго нилъеца жиндир рабитӀа гьабулев Сайфулла къадидехун, къуддиса сирругьу, кутакаб рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун гьабеги. Гьеб рокьи цӀикӀкӀиналъун Аллагьас хвасарлъи гьабурал гӀадамаллъунги Аллагьас нилъ гьареги. Аллагьас Къуръан жаниб абулеб буго аяталъул магӀна, гьеб гъоркьо тӀаса тӀамахцин жиндир изнулъун бортуларин абун, ил талихӀал гӀадамалин гуронин кин абулеб, гъоркьо тӀаса тӀамахцин Аллагьас изнулъун гуронин бортулареб мехалъ, Аллагьас нилъ гьаб конкурсалда гӀахьаллъи гьабизе рачинги, гьеб тӀахь цӀализе тӀамиги, гьеб кколаха хӀакъикъаталда талихӀ. Гьединго Аллагьасе цо лагъ вокьараб заманалъ Аллагьас дов лъикӀабщинаб гьабизе тӀамулила, ил Аллагьасе рокьараллъун, рокьулеллъун Аллагьас нилъ киналго гьареги, киназдаго баркула, Аллагьас къабул гьабеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Амин, Шамил хӀажияв, Аллагь разилъаги, Аллагьас кидаго вохун вутӀаги. Хадуб нилъеца, иншаллагь рахӀман, призал руго, гьал рикьун рахъине ккола, рикьун рахъинчӀонани, гьал маркӀачӀул ахӀи лъугӀинчӀонани нижего тезе руго. Гьел къванагӀан цере рачӀа. Гьанже нилъеца приз кьезе буго 32-абилеб месталъа байбихьун, цинги 44-абилеб месталъ щвезегӀан. Гьезда гьоркьор ругел чагӀазе призал кьезе руго, цӀар ахӀарал цере рачӀа. ТӀоцебесеб Муталипова Мадина Тагировна. Призовой фонд тӀаде босана «Панда Суши». цинги рахӀмат гьечӀо. Муталипова Мадина Тагировна. Хадусеб Ибрагимова Парихан Зубаировна. Гьелъие приз тӀаде босун буго Ацаева Айшат. Гьаниб ятуларо, гьелъул гӀагарчи вуха имам, имам вачӀа цеве. Ибрагимова Парихан Зубаировна. Гаджиева ПатӀимат Османовна, магазин «Зуля шоп». Манапова Муъминат Манаповна. Приз тӀаде босун буго выпечка «Рафаэлла». Цинги приз вручить гьабизе буго Забихулаева Аминат. Гьаниб нилъер чӀахӀиял гьоркьоб хъвана, алъ гъоба жиндирго возраст хъван гьечӀон. Эзин нилъер чӀахӀиял гьоркьоб хъвана, чӀахӀиязул приз кьуна, жибго грамотаги цадахъ кьуна. ГӀисиназда гьоркьоб призер йиго айги. Хадусеб Магомедова Жаврият Магомедовна. Приз тӀаде босун буго Алиев Абубакар. Гьевги гьечӀо гьанив, гьесул приз кьезе вачӀахъан нилъер глава Дациев ГъазимухӀаммад. Нилъерго призерал кӀодо гьареха кинацаго. ГӀабдулатипов ГӀумар Магомедович. Приз тӀаде босун буго Исаев Шарабдин, бассейнаб гьарулел. Имамас кьеха, ГӀабдулхӀажив. Хадусев Казимагомедов МухӀаммад Камил Абакарович. Приз тӀаде босун буго Сайдуллаев МухӀаммадица. ВачӀа цеве кьезеги. Хадусев Багнаева Женнет Захрабовна. Приз тӀаде босун буго Дидуев ГъазимухӀаммад. Дидуев ГъазимухӀаммад гьечӀо, гьесул приз кьезе цеве вачӀа районный имам Шамил, Османов Шамил. Хадусев Абакарова Асият Малачиевна. Приз тӀаде босун буго Яхиева Аминат Гамзатовна. Багнаева Женнет Захрабовна гьечӀищ? Хадусев Абакарова Асият и Яхиева Аминат. Хадусев Магомедов Магомедзагид Абдулкадирович. Гьев вуго победитель, призер. Гьесие тӀаде босун буго газета «Ассалам». Хадусеб Османова Асият Ибрагимовна, тӀаде босун буго кофе «Чиркей». Хадусеб Дадагаджиева Зазай, магазин «Тут тарелочка». Цинги Умаханова Мариям, ячӀа цеве кьезе. Щив призер? Дадагаджиева Зазай. Хадусеб Багнаева Рукъият. Багнаева Женнетги, Багнаева Рукъиятги. КӀиялго рачӀа. Багнаева Рукъият, Багнаева Женнет. Цинги нилъеца кьезе буго, иншааллагь рахӀман, 21-абиласа бахъараб 31-абила щвезегӀан. Гьазул буго киназда цохӀого балл, 21, 22 гьечӀо. 21-абиласа бахъараб 31-абила щвезегӀан киназда буго 6 балл. ТӀоцебесеб Магомедова Аминат. Спонсор исламский магазин «Равда». Хадусеб Исаева Сакинат Тохтурова. Спонсор Амаров Сулейман. Хадусеб Ацаева Асият Магомедгаджиевна. Спонсор «ВатӀан», Лига «Ассалам». Бищун сильный команда нилъер Лига «Ассалам» букӀараб араб соналъ. Хадусеб Нестурова ПатӀимат Садулаевна. Магазин «Байкар». Казимагомедова Ажи. Приз вручить гьайзе. Призер Нестурова ПатӀимат Садулаевна. Хадусеб Рамазанов Рамазан Магомедарипович. Спонсор издательство «Нурул Иршад», МухӀаммад Расул, вачӀа цеве. Хадусеб Гаджиева ТӀавусай Шайиховна. Хадусеб Камилов МухӀаммад ГӀабдуллаевич. Спонсор хиджама Ризван. ГьечӀищ? Вахъа приз кьезе глава Дацев ГъазимухӀаммад. Хадусев ГӀабдурахманов Юсуп Жамалдинович. Спонсор тӀаде босун буго директор школа Бартиханов МухӀаммад. Хадусеб Мирзаев Сайгид Асадуллаевич, спонсор 13-й караул ополчения, гьезул старший Шамхалов ХӀабиб. Хадусеб Арсланов Юсуп-Дибир Арсланович, спонсор Узун Тала, гьезул Узун Талалъул старший МухӀаммад, цеве вачӀа. Продюсер Казиханова Айшат. Спонсор группа «Братья». Гьезул рахъалъан Сурхаев ГӀалияце. Нахчуев МухӀаммад. Спонсор Яхияев Ибрагим, большой брат. Нилъеца рагӀи кьезе буго районный имам Османов Шамилие. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, ЧӀикӀаса росдал жамагӀат. ХӀакъикъаталдаги Сафула къади къуддиса сирругьу нилъеда жив вокьизе ккани лъазе ккеларищха? Гьанчи аб тӀехь цӀали лъаялъе сабаблъун букӀунелъул, Аллагьас аскӀехун рокьи нилъее щола гьабигиха. БитӀа бицан гьав ХӀасан-афанди къуддиса сирругьуясул хӀакъалъулъ Сафула къадияс хъвараб цо рагӀи буго, гьав ХӀасан-афанди сабаблъун жиндие щванила щварабщинаб жо илалха. Цинги гьав тӀохьотӀа гъадин батараб мехалъ кколаан ракӀалде, цо хӀаракат бугев, цеве тӀурав мутагӀалим вугони, мугӀалимасе пайда щолеб гӀадин, суалал рачӀун, жавабал кьун гьединго батилин гъави кколаан жеда ракӀалде. ТӀохьотӀа нахъа ишкаллъун толаан цо кӀиго-лъабгоясда цӀехезе букӀинеха цӀикӀкӀаразейил абун. Гьанчи цо къоялъ, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгафур МухӀаммадица суал-жавабго букӀинчӀо гъоба цойги тӀехь цӀалун дарс лъун лъугӀараб мехалъ, киса босун бицарабалицин лъачӀого бицана гъолъие жавабха. Цо нухалъила гьав Сафула къади къуддиса сирругьу вукӀун вуго билетги босун, Зайнулла Шарифиясухъе ине, Буйнакскалда гъав гьанчи ГӀабдулжалил-афанди къуддиса сирругьу вугев вокзалалда рекӀине чӀун поездалда Троицкалде инеха. Гьединго билетги босун, гъуве вачӀун вукӀун вуго магӀарухъе инев къуддиса сирругьу ХӀасан-афандиги. Жегиги цоцазда лъаларел кӀиялго вуго гьаб. Гьанчи цинги цоцазда гьумер бихьараб мехалъ, гьурматӀасан ратӀа рахъун гьал кӀиязго кӀиялго жалго щиб агьлуялъул чагӀияли, цоцазда аскӀор рачӀун кӀалъадалъе ккун буго кӀиясулго, лъай-хъвайги ккун буго гьагъабаха. Гьанчи цинги Сафула къадияс къуддиса сирругьуяс абун буго ХӀасан-афандиясдаха, я вац ХӀасанила, жив гьаб, жив вугеб бакӀалъа цеве вачунев чи валагьун дунал сверулев вугила жив, жинда гьев чи ватичӀин абуха. ХӀасан-афанди къуддиса сирругьуяс абун буго цинги щайила вукӀунарев Сафула къади, дунги, дун гӀадиналги цеве вачунев къуддиса сирругьу ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажи вугила, гьанис гьеб мун вугеб бакӀалъа гьанир цевегӀан ниж рачанила, дуда малъи жоги батилила, магӀарухъе досухъе вачӀананийил абуха. Гьанчи гьагъаб заманалъ ХӀасан-афанди къуддиса сирругьу тарбиялъул рахъалъ Сафула къадиясдаса цеве вукӀараб заман бихьуларищха гъоб? Гьанчи ас абула жиндиейила ишара бугила Зайнулла Шарифиясухъе къуддиса сирругьуясухъе Троицкалде ине, доба пайда щвечӀунани жив нужехъе вачӀинила хайилав. Гьанчи гьагъаб къотӀиги гьабун кӀиялго ратӀа лъараб мехалъ, цо чанго моцӀаласан кагъат бачӀун буго ХӀасан-афандиясухъе, ХӀасан-афандийила жинди гьаниса пайдаги щвечӀила, щвезе гӀадинги гьечӀила, жив гьаниса нахъе вилълъинехъин вугила, жиндир гьадинабги, гьадинабги, гьадинабги хӀал бугилан бицуна Сафула къади къуддиса сирругьуяс кагътида ХӀасан-афандиясда. Дос абула цинги Сафула къадийила, гьеб мун вугеб бакӀалъул натижа дуе щвезе кколеб жо гьеб бугила, мун верикьун вугейил гьениса. Гьениб дуе щвезе кколеб жо щолеб бугила, мун инив чӀайил абун вачӀун асихъе насихӀат досул. Гьаннаха доваги чӀун къуддиса сирругьу Зайнулла Шарифи жиндирго маъзунлъунги гьавун, цинги къадирияб, накъшубандияб, шазалияб тӀарикъаталъул ижазабиги кьун вачӀун вищха Дагъистаналде. Гьебмаха хъван бугила дов Сафула къадияс къуддиса сирругьуяс, дов ХӀасан-афандиясул гьадаб малъа-хъвай насихӀат щвечӀеб анани, жив доваса пайда щолалдего нахъе вилълъинехъин вукӀанила, дун дова чӀеялъе сабаблъун ккарав чи вукӀанила ХӀасан-афанди къуддиса сирругьуил абуха. Гьанчи гьединаб цоцазде пайда бахарал агьлу руго довха. Гьанчи жакъа нилъгиха, нилъ хисардананиги заман хисунил абуларищха, БетӀергьан Аллагьги динги цоголъидал ха букӀунеб. Лъица ккуниги гьаб дин, щиб заманалда жанив вугониги, диналъ вацӀцӀад цӀунула. Лъангунаниги дин кквезеги рес букӀунаро. КигӀан заман хисаниги, гӀадамал хисананиги, рацӀцӀад чӀезе, хӀалалалда магӀишатги гьабизе, нилъ хвасарлъиялъе сабаблъун бугеб жо буго гьаб динха, аб хисуралелъидалха. Гьедин чӀаразе Аллагьасги абун бугоха, субхӀанагьу ва тагӀала, ТӀадегӀанав Аллагьас, щив чи вугониги жиндаса хӀинкъарав чи, гьев чиясе жинца бокьараб хӀалалъулъ гьев ватананиги, гьесие битӀараб нух кквезе жинца тавфикъ кьолилан. Аллагьас гьединлъидасан гьариги ниж, нужедаги баракат лъеги, гьаб мажлис гӀуцӀаразеги, гьаб спонсорлъи гьабуразеги, гьаб нуж гьаде данде рачине нужее нахъа чан сонилаха абилеб. Аллагьас нуж гӀорцӀизегӀан нужеда нахъа тайги ав нужер имамги, асул гьал кумекчагӀиги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагь разилъаги. Аллагьас кидаго гьадин рохалил мажлис гьабичӀого хъваматаги чӀаги. Гьанже киналго ажидат гьарулел, жеги дидаго местаги лъаларел аслан чӀахӀиял чагӀиги, гьединго гӀисинал лъималги. Цинги, иншаллагь, нилъер чӀахӀиялдаса байбихьилаха. ТӀоцебесеб чӀахӀиял чагӀазда гьоркьоб щуго чиясде, 60 сон балас тӀадехун ругел щуго чиясде кьуна, киназего первое место базе, первый таби гьечӀо. Ал киналго руго первое место щварал чагӀи. Гьанже цӀар абизегӀан, гьалъул цӀар абизегӀан, абила, больницаялъ ун рукӀана цо пуланай гӀадан Гажиев Зумурад. ЦӀализе кӀоларо, лъаларо, кӀодолъун руго, ракӀал щоларо, гьадинаб букӀуна, вихьаращинахъе къилизери рукӀуна. Гъолъ тӀехь бихьизабуна дида, гьадинан бицалъун ругон долъул тӀехь, гӀемер цӀалун, бегун, рагӀалда хъван, гьагъадинан кӀвар бахъун. Гьелъ нилъер буго ман жадда важада, кӀвар бахъарав, цӀакъ бахъарав чияс жо лъачӀин букӀунарила. Гьалеха конкурсул хӀасилалда 19 баллалъул 17 балл босана гьеб. Чан чияс гьелъ 17 балл босараб? Гьеле гьединаб, диналъул вацал, яцал, нилъеца кӀодолъунин, память агӀун абун нилъер бачине гӀузру гьечӀо, нилъеца гьагъадин цӀакъ бахъарагӀан заманалда жаниб, нилъее гӀелму щвечӀеб букӀунаро. Гьагъалъ гӀадинан цӀале, тӀехь бицалъизабе, рагӀалда хъвай, гьеб мехалъ абизе жо лъачӀин абун. Гьелъ цеяхъин бена Гажиев Зумурад Гажиевна. Спонсор ООО «Да Гарант». Приз вручить гьабизе буго Амарова Хадижат. Амарова Хадижат. ООО «Да Гарант». Амарова Хадижат, цере чӀа. Хадусеб чӀахӀиял чагӀазда гьоркьоб Умаханова ГӀабидат ГӀабдурахмановна. Спонсор Мухидинов ХӀажи. Гьесул бакӀалда вачӀа Жамалдинов Наиб. Хадусел Сурхаев МухӀаммад Казанбиевич. Спонсор врач Зумрад Гажиевна. Жинцаго кьуна, жинцаго босиги босана. Аллагьас гьединаб кьолаги босулаги. Хадусеб Хабиева Загидат Тагировна. Приз тӀаде босана магазин «Детский Шапико». Магазин «Шапико», детский илхали. Гьединго нилъеца тӀобитӀун букӀана отдельно, нилъерго микьир бичулеб базаралда конкурс 70 чиясда гьоркьоб. Гьезие нилъеца бихьизабун букӀана цо отдельный место. Гьеб базаралда гьоркьоб первое место ккуна Асланова ХӀайбат ИсагаджиевнаСпонсор тӀаде босана НестӀурав МухӀаммад Загьид. ЦӀалдолел чагӀи микьир бичуни цӀалдола. Гьанже гӀисинал лъимал. КигӀан гӀисинал лъимал? Гьадин бахъана дила. ГӀисинал лъималазеги щуго места, первый, второй гуро, киназего первый места. ТӀоцебесеб места. Нургаджиева Хадижат Муртазалиевна. Спонсор ООО «Да Гарант». Гьеб вручить гьабизе буго Амаров ХӀажимурадица. ГӀабдурахманова Айшат Алавдиновна. Приз тӀаде босун буго полковник. ХӀажи. Призёр ГӀабдурахманова Айшат Алавдиновна. Хадусеб Мирзаева Хадижат ГӀабдурахмановна. ТӀаде босун буго Мухидинов ХӀажи. Гьесул вацгӀал вачӀа Жамалдинов Наиб. Мирзаева Хадижат ГӀабдурахмановна, гьачӀичӀи. Хадусеб Халикова Рабият Магомедовна. Казимагомедов, Казимагомед, гьев гьанив гьечӀо, гьесул рахъалъан вручить гьабизе Нолчикалъ имам Шамил. Хадусеб Дибиров Салман. ТӀаде босун буго Нилъер гьаниб жиб-жиб санал тӀобитӀулеб Лига Ассалам. Гьелъул рахъалъ Лига Ассаламалъул представитель Арсланбеков МухӀаммад. Аллагьас нилъее жиб-жиб санал гьадинаб берцинаб конкурс гьаризе Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги. Гьанже, иншаллагь рахман, нилъеца рагӀи кьезе буго имам ГӀабдулхӀажиясе. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял жамагӀат, хӀурматиял диналъул вацал, яцалги, гьитӀинал чӀахӀиялги. Аллагьас нилъер гьаб мажлис баракатаб, нилъер щибаб рокъобе Аллагьасул рахӀматги, ХӀабибасул шафагӀатги, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьал машаихзабазул баракатги рещтӀиналъе сабаблъи ккезавеха. ХӀакъикъаталда, БетӀергьан Аллагьасул рахӀматалдалъун хвасарлъани гурони, нилъ хвасарлъизе рес гьечӀелъул, Аллагьасул рахӀмат цӀобалъ тӀерхьеха нилъ. ХӀакъикъаталда гьаб конкурс битӀахъе бицани, дида ккола гьаб кутакалда къваригӀунеб конкурс бугин абун, щайгурелъул гьаб тӀехь цӀаларав чиясе гьесдехун рокьи бижун рес гьечӀо. Ай, СахӀиб-Къадиясдехун рокьи бижуна, гьединго ХӀасан устарасдехун, гьединго дов ругел Даниял Шарифи, МухӀаммад Заки, дозда киназехун рокьи бижуна, гъозул гӀилмуялда хадур лъугьинги, цинги гьез гьелъиялда баччараб гъийинги, кигӀансеб рикӀкӀадаб манзилалда гьел унел рукӀарал гӀилмуялдаги тӀарикъаталдаги Аллагьасда хадурги бихьараб мехалъ, нилъерго къиматги лъала. Нилъ щиб къимат бугеб чагӀи, нилъер багьа щиб гьазие данде ккун. Гьелцинги гьаб кӀвар буго жо буго гьал гӀадамазул гӀурму лъазаби, цинги гьелдаса мисал босе, нилъерго бачӀунеб гӀел гьезул мисалда куце, Аллагьас гьелъие сабаблъун гьабиги гьаб конкурсги гьаб мажлисги. ХӀакъикъаталда гьаб цо хӀочиясухъ кьун жо букӀунаро, цинги гьаб конкурс гьабизе аскӀор чӀарал, цинги гьал гӀолохъаби, гӀалимзаби, мутагӀилзаби, жамагӀаталъул, цинги церехъаби, нилъер гьанир ругел учреждениябазул руководительзаби, гьезул киназул кумекалдалъун лъугьараб конкурсги хӀасилги буго гьаб. Гьединго нилъер сахаватал диналъул вацазулги яцазулги гӀахьаллъиялъун ругел призалги руго гьал. Цинги дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе гьаб хӀалтӀи гьабизе гӀахьаллъи гьабурщинал чагӀазе, цӀар лъун рехсечӀониги. Хас гьабун абизе бокьила гьаб, тӀахъабисани дида предварительный конкурсал нилъеца ридал гьаниб бихьана, больницаялъул коллективалъ кутакалда кӀвар кьолеб буго гьеб жоялдеха. Лъил заслуга гьеб батаниги, главврачасул батаниги, коллективалъул батаниги, цадахъ кӀиязулго батаниги, гьез кутакалда кӀварги кьолеб буго гьел тӀаде, цинги гьелъул, цинги хӀасилги нилъеда бихьанаха. Гьединго киназего тавфикъ кьеги, гьалда кӀварги кьезе, гьелда цинги лъаралда гӀамалги гьабизе. Диналъул вацалги яцалги, хӀакъикъаталда гьаб хирияб моцӀ МухӀаррам, гьаб моцӀалъ жаниб нилъее гьаб конкурсги гьабизе, гьадинилъ ракӀариялъе сабаблъун ккараб нилъер Дагъистаналъул муфтият, нилъер муфтияталъул цинги цевехъан нилъер муфти АхӀмад-афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, гьедин нилъер ГӀайраталъул устар ГӀабдулжалил-афанди, Аллагьас гьазие киназего гьаб заманалъул балагьалдаса цӀуниги, гьедин гьезул дават даимлъиги, щулияб сахлъиги халатаб гьабун кьейха. Нилъер росдае кӀудияб Аллагьасул нигӀмат, цӀоб, рахӀмат букӀана гьаб тасаввуф, тасаввуфалъул, тӀарикъаталъул устар, нилъер кӀудияв ХарчӀикӀас кӀудияв гьанив жанив вати. Гьелъ нилъер росуги битӀахъе бицани гьаб квешаб заманалда цӀунана. Нилъер гьаб хӀачбаги гьаб нижесалдаха, нижесда гьесиналги. Гьеб заманалда гьел цӀунун рачӀана. Амма гьаб бачӀунеб гӀел, ва кӀудиявги гьечӀо росулъ. Цинги бачӀунеб гӀел нилъер цо гьелъул бицинчӀогун, тасаввуфалъул, гъодахъ рокьи бижинабичӀогун цо нахъегӀан хутӀулел ругел гӀадин руго. Гьелъ дир гьариб буго щивав эбел-инсуде, вацазде, яцазде, гьесина чӀахӀиязеха, гьаб бачӀунеб гӀелалде гьеб тӀарикъаталъул бицун, гьелъул машаихзабазул бицун, гьелда жаниб гьеб лъугьин абун. Нилъеца, Оливарачас абула нилъеда гъоб унтиялда данде, гъоб вакцина гьабураб мехалъ, къаркъалалъе бигьалъулила гъоб унтиялда данде чӀей гьабизе. Гъодин нилъеца гьитӀинго лъималазда жаниб гьал машаихзабихъун рокьи, цинги гьезул, цинги бицун, лъазабун, гьезихъун хурхен нилъеца лъун бажарани, гьезие гьеб ккола вакциналъун гьаб заманалда тӀиритӀун ругел, цинги батӀи-батӀиял мекъса ккезарулел, къосинарулел, нилъер лъимал цинги квешалде рачунел пикрабалдаса, гъодинал цинги мекъ гӀакъидаялдаса, гъолъие бугеб иммунитет нилъее лъугьинабулеб жо ккола гьеб, гьитӀинго лъималазда жаниб гьал машаихзабаздехун рокьи лъей. Нужеца лъималазе бице, цинги нилъер тӀарикъаталда ругел чӀахӀиял машаихзабазул, нилъер чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабазул, имам Гъази МухӀаммад, Шамил, ХӀамзат, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьединго нилъерго цинги гӀалимзабазул, гьезихъ рокьи бижинабе, хӀакъикъаталда гӀалимзабаздехунги, тӀарикъаталъул машаихзабаздехунги, нилъеца гӀалимзабин абураб мехалъ унго Аллагьасул гӀалимзаби рокьи бижин, нилъерги, нилъер лъималазеги гьеб жо ккола, дуниялалъеги ахираталъеги талихӀ, Аллагьас талихӀ гьабурихъ нилъ. Цоги нугӀцанги хас гьабун, цинги нилъер гьаб оргкомитеталъул старший вукӀана нилъеца гьав Муслим ХӀажияв, цинги гьасул цебе-цебеги гьел конкурс гьарун опытги букӀана. Аллагьас гьасие, цинги гьеб гьабураб щинаб хӀалтӀиялда рекъон Аллагьас жаза гьабегиха, дуниялдаги гьабеги, ахираталдаги гьабеги. Гьав Сайфулкъадиясул гьанир старший машайихзабазулги баракат, асиеги асул наслабазеги, гьединго гьасда аскӀов чӀун, гьасие кумек гьабун, нилъеда аскӀов чӀун кумек гьабун, гӀахьаллъи гьабурщиназе, сундалъун букӀаниги. Аллагьас гьезие гьеб баракатги щвезабеги, гьев сахъ рахъинегиреха. Гьес халат гьабиларо, Аллагьас гьаб киназего гьабурабщинаб жо къабулги гьабеги, азаралда рахъинабеги, тӀаде хириялъул рохалда гьадинал мажлисал, конкурсал гьаризе нилъеда бокьаги, нилъер гъоре Буйнакскалда рачӀарал диналъул вацал ратаниги, ясал ратаниги, гьезиеги гьенибги Аллагьас кьеги тавфикъ, битӀун жавабал кьезе, доре республиканскиялдаги рорчӀизе, дораги бергьун тӀадруссине. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хадубсин призал жубакъа тӀехьана, 11-абилас бахъараб 19-абилалде щвезегӀан. Гаджиева Умма Салимат Алиевна. Спонсор заправка ХӀамзат ХӀажи. Гаджиева Умма Салимат Алиевна. Хадусев Халикова ПатӀимат. Гьеб тӀаде босун буго Лига Ассалам. Лига Ассаламалъул гӀарац кинаб тӀаде босун бакӀараб нилъер Закарикаев МухӀаммад Камилица, цинги гьеб приз вручить гьабизе гьесул хъизан ячӀахъаца. Хадусеб Усманова Хадижат Мухтаровна. ТӀаде босана Мухидинов Хаджи. Хадусеб жиб-жиб конкурсал участник гьарулел, призалги росулел, постоянный нилъер участница Зубаирова Аминат Нукрудинова. Гьебги тӀаде босана Мухидинов Хаджица, гьебги имамас бокьилаан вручить гьабизе. Хадусев Ахмед Зияудинов Камалдин Тагирович. ТӀаде босун буго Магомедов Абу Язид. Ахмед Зияудинов Камалдин Тагирович, приз тӀаде босун буго Магомедов Абу Язид. Абдурагимова Зулейха Рамазановна, приз тӀаде босун буго Темиров МухӀаммад. Хадусеб гьесул приз вручить гьабизе ячӀа Парихан, гьесул хъизан. Приз тӀаде босун букӀана экс-глава нилъер Мухтар ХӀажияс. Хадусеб Черкасова Патимат Магомедалиевна. Гьаб директор школалъул рахъалъан букӀана кӀиго конверт, цо школалъул цинги ученикасе хасаб, цо цинги ученицалъе хасаб. Цинги гьаб буго ученица школалъулги гьелъул приз вручить гьабизе вачӀараб цеве директор школ МухӀаммад Батиханов. Салам алейкум, кӀудияб ЧӀикӀаб росдал жамагӀат. Дун масалалъ босани, коммунистазул заманалда хӀукумат биххизегӀан цӀаларав чи вуго. Двойкабада цӀаланиги, тройкабада цӀаланиги, дун гьеб заманалда цӀалун лъугӀарав чи вуго. Нилъеда ЧӀикӀаб росулъ, гьал лъималазда жакъа цояда лъала, цояда лъаларо. Нилъеда рокъоб батана, дида батана, масалалъ босани, рокъоб нижер тухумал жанибги тӀарикъат, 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 тӀарикъат. УстӀарзаби, устӀарзаби, устӀарзаби. Чанги росаби руго Дагъистаналда гъазават, гъазават, гъазават йикӀан Дагъистаналда питнаби гьабизе лъугьарал. Бищун нилъ вохизе кколеб жо буго нилъер рокъоб жаниб нилъеда батараб тӀарикъат, тӀарикъат, тӀарикъат. УстӀарзаби, устӀарзаби, устӀарзаби. Гьагъабги бетӀергьанлъун лъимал ругонани, никалда нилъер лъимал ине гьечӀо къваригӀинчӀин бакӀалъе. Цо, кӀиабилеб. Дир руго цадахъ цӀаларал гӀемерал гьудулзаби, профессорзаби, историкал. Цо гьезул вуго профессор Акпиев Арсенин абурав, 89-й года цӀалун лъугӀана гъов, профессор исторических наук, доктор исторических наук. ЧӀикӀаб гьоболлъухъ дида аскӀов вачӀараб мехалъ кӀудиясул цо гьаб жоги ккун, дир рокъов вукӀараб мехалъ Акпиев Арсеница абуна, ГӀодокӀараб рагӀалъ гъосица цогиги вукӀана профессор Магомед Салихов ХӀайбуллаинган Гуниси, гунияв. Цоги рачӀарал цогиял рукӀана, дида гьаб жо жеги гӀадатлъ буго, гъос абуна спокойный къагӀидалда, нужер росдада тӀад букӀараб аура добра нахъе ине тогейин абейила. Нилъ кинабго садакъа, садакъа, садакъа ингамун садакъа бикьулел ругонани, гьеб жоялъул бесспорно ракӀ-ракӀалъ баракат лъола, гьеб хъизаналда лъола, тухумалда лъола, гӀагарлъиялда лъола, росдалги лъола. О, Акпиевас абураб аура добра нилъер росдал тӀаса кидаго унгеги, кинабго жо сахлъи кьезе баркала, Аллагь разилъаги, Аллагь разилъаги. Гьанже нилъеца гъол призер 11-яс бахъараб 19-абилеб щун гьоркьоги цо гьоркьоб хутӀун буго. Жамалдинова ПатӀимат ГӀабдулманаповна, рачӀа цее. Спонсор Казимагомедов Шамсудин. Гьанже ахӀизе руго ункъабилас бахъараб 10-абилеб щвезегӀан. конкурсалъул 23 чияс босун букӀана цохӀого баллал, гьезда гьоркьоб дополнительно гьабуна цоги конкурс, лъабго суал письменныйги кьун. Цинги кутакалда захӀматаб букӀана гьезда гьоркьоб определить гьабизе места, хасго тӀоцебесеб 10 месталда гьоркьоб. Гьел призерал руго гьанже ахӀизе ругел. Иншалла рахман, ункъабилес бахъараб 10-абилелъул гьоркьор ругел призерал ахӀила, иншалла рахман, лъица. Ункъабил места, Малачиева Хадижат Абдуллаевна. ТӀаде босун буго девятая рота группа. Гьезул рахъалъан представитель Магомедова Шамай. Приз кьезе. Казимагомедова Мариям Абдуразаковна, тӀаде босун буго ООО «Да Гарант», Амарова Хадижат рахъце. Хадусеб, Манапов МахӀмуд Афанди Ахмедович, гьев тӀаде босана ООО «Да Гарант», Амаров Хаджимурад. Ваци. Хадусеб, Цевеканова Халимат, тӀаде босана Лига Ассалам. Лига Ассалам, представитель рихьизе вуго Гамзатов Ибрагьим хъизан ПатӀимат. Нургаджиев Гаджигоро Жамалдинович. Спонсор тӀаде босун буго ополчение. Гьелъул рахъалъан представитель Нуцалов Асхабали. Нургаджиев Гаджигоро. Гьаб гущин хъатӀа мугӀ цеве вачӀунарищ ва? КӀиго вукӀун вуго гьесда гьоркьоб ккарав. Девятыйги, десятыйги. Абакаров МухӀаммад Ибрагимович, тӀаде босун буго гьезул кофе Симонелли. Гьанчида тӀоцебесеб лъабабго места. Гъоркьан тӀаде рикӀкӀизе буго, лъабабилеб, кӀиабилеб, тӀоцебесеб. Лъабабилеб места абун буго. Жала тогинатал лъабаб гьанчида. Грамота награждается занявший третье место на первом этапе конкурса по книге «Шайх Сайфулла Кади. Башларов. Жизнь и творчество» Гаджиева Загидат Багавдиновна. Спонсор «Мясники», гьезул представитель Нуцал. Приз 20 тысяч рублей. Второе место. Абдурахманова Биканат Абдурахмановна. Первое место гӀадамал лъаларищ? Гьоркьоб лъалеб жиндаго. Абдурахманова Биканат Абдурахмановна, приз Сайгид Ширни. Акибудинов Сайгид, гьелъул рахъалъан гьесул хъизан Абдулхалимова Загьра, цеве руччитабизе. Абдурахманова Биканат и Абдулхалимова Загьра. Гьелъул рахъалъан представитель гӀагарал лъалел росуцоял рачӀаха. Абдурахманов Биканат Абдурахмановлъул. Первое место. Кидаго конкурсалъ гӀахьаллъиги гьабулей, цӀакъги бахъулей, кидаго бегьерлъиги босулей Абдурахманова Аминат Камалдиновна. Приз тӀаде босун буго глава администрация Дациев ГъазимухӀаммадца. Я Аллагь. Приз 50 тысяч рублей. 50 000 гъурущ. Гьанчида кьезе руго имамасул рахъалъан благодарностал. ТӀоцебесеб начальнику и всему составу дежурных караулов Нуцалов Асхабали Шарабдинович. Имам вачӀаха руччитабизе. Гьанчи нилъеца церахъин гьарулел кватӀ бугел гьал аксакалал, участвовать гьарула, конкурсалъ участвовать гьарула аксакалал. Шагидов МухӀаммадгӀали. Хадусев Расулил МухӀаммад. Хадусев ШагӀбан. Шайих. Хадусев ГӀумар. Гьел хутӀарал чагӀазеги кьезе, иншаллагь рахман, цоги тӀина подарок. Участвовать гьаричӀониги хадусев участвовать гьаризе вукӀине. Сулейман-хӀажи вачӀа. Дациев Юсуп-хӀажи вачӀа. Гьав вуго конкурсалъе кумеклъи гьарурал чагӀазе кьолеб благодарностал. Руководителю и коллективу ООО «Корбан сервис» Исаев ГӀабдулла Багавдинович. Хадусеб Шабагиев Мухтар Дибировичу, Аттиханов МухӀаммад Магомедзоевич. Хадусев Даришмагомедов ЯхӀя Абдуллаевичу. Хадусев Мирзаева Ажая Магомедовна, директор и коллектив детского сада «Улыбка». Дациев Казимагомед Багавдиновичу, глава и коллектив администрации села Чиркей. Хадусев Яхъяев Ибрагим Мухтаровичу, ИО ректор Дагестанской педагогической организации первого этапа Абакаров Ибрагиму Магомедовичу. Хадусев мактабалъул Дациев Багаудин Дациевичу. ГьечӀи. Голова вачӀа босе. Асланбеков Магомед Асланбековичу, руководителю отдела спорта села Чиркей, за помощь и подготовку и организацию первого этапа. Хадусеб руководительнице женского отдела просвещения села Чиркей за помощь и подготовку и организацию первого этапа республиканского конкурса Мирзаева Мадина Амеровна. Благодарность. Примите слово искренней благодарности за организацию Курбан-байрама Нестору Хаджимурад Абдуллаевичу за высокие достижения в спорте и популяризацию здорового образа жизни. Чемпион России участвовал гьавун гьас босана кӀиго место, цо первыйги, цо второйги. Грепплингалъе. Хадусеб самому дисциплинированному имаму среди квартальных мечетей, желаю вам мира, милости Всевышнего и его благословения, Мусаеву Гамзату Апабиевичу. Гьедин ва тӀаде вачӀа гьалбал, тӀоцебесеб Османов Шамил, районный имам, цо вачӀа. КӀиабилеб Новый Чиркеялъул имам Шамил ХӀажиев. Сахаватов ГӀабдулла. За добросовестную организацию и проведение первого этапа республиканского конкурса по книге «60 слов о жизни творчества» благодарностью награждается Яхъяев Муслим Багаудинович. Гьале ясазе хутӀарал, нилъеца кинабниги список рехун букӀана, цӀар абичӀел чагӀи, второй этапалъ рорчӀарал 100-гӀан чи вукӀана, гьезда гьоркьоб ясал цере рачӀарал жив цо-цо тӀехь босаниса. Васазул цо-цо тӀехьги босаниса. Гьелъ бачӀунеб этапалда второй этап букӀине буго воскресенье радал сагӀат 10-ялда Билярскалда. Киналго хӀадурлъе, лъикӀ хӀадурлъе, иншаллагьу рахӀман, гьеб районниги нилъехъ букӀине ккола, лъабабилеб республиканский, иншаллагьу рахӀман, лъица босиго, иншаллагьу рахӀман. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьав Сайфул-гъадиясулги, гьаниб цӀар рачӀарал машгьурзабиги баракат нижееги, нижер наслабазеги, росдаеги, жамагӀаталъеги, Дагъистаналъеги киналго сурал щвезе витӀаран Аллагь. Нижер гьаб росулъ вищун гьабулелъул, цебехун рекъи МухӀаммад цӀикӀкӀине, гьоркьобе жагьта хӀужат нахъе босе. Гьезие дуца кӀиябго рукъалда баракат лъе. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 أرسلته للوجود آية ورحمة عمت البرايا. محمد طيب السجايا.